ओके सो रीडिंग है डिसलैक्सिया ते इते बेस्ड ਜਿਹੜੇ क्वेश्चंस है वो है पहला ट्रू फॉल्स नॉट गिवन ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਐਗਰੀਜ਼ ਵਿਦ ਦ ਰਾਈਟਰ ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਫਿਰ ਐਗਰੀਜ਼ ਵਿਦ ਦ ਰਾਈਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਯੈਸ ਨੂੰ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਬਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਹੈ Ethiopia. So match the item from the reading passage to the definition. Okay, so basically ਆਪਾਂ ਕੀ ਦੱਸਣੀ ਹੈ definition. So Ethiopia ਦੀ microgyria ਦੀ phenomenons ਦੀ fMRI ਦੀ okay so Brodmann's area 37 ਦੀ ठीक है so ये क्वेश्चन है उससे बाद साढ़े को 3 blanks है in the language center of dyslexia brain Albert Gotreba discovered two sorts of so ਇੱਥੇ two types sorts ਕੀ ਹੁੰਦਾ types of ਕੀ ਲੱਭਿਆ ਉਹਨੇ one abnormality in the dyslexia brain is the reduction in the cell size in the layer of dash so basically reduction ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂਜੀ reduction ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਘੱਟ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਛੋਟਾ ਕਰਨਾ ਰਿਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਸੈੱਲ ਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਅਰਸ ਆਫ ਡੈਸ਼ ਸੋ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਐਬਨੋਰਮੈਲਿਟੀ ਕੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਡਿਸਲੈਕਸੀਆ ਇਜ਼ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਅ ਡੈਸ਼ ਸੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਸੈੱਲ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਰਿਡਿਊਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਲੇਅਰਸ ਆਫ ਡੈਸ਼ two sorts of Albert ਸਰ ਜਿਹੜਾ 34 ਦੇ ਵਿੱਚ A ਲੱਗਾ ਆ ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਨਾ ਕਿ ਇੱਕ ਹੋਊਗੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੂਹਰੇ A ਲੱਗਾ ਹੋਊਗਾ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ 34th ਆ 34th ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ dyslexia is a behavior problem and also a dash ਮਤਲਬ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਦਾਂ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਮੂਹਰੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਥੇ A ਲਿਖਿਆ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇੱਥੇ 1 ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ 34th ਥੋੜੀ ਹੈ 14th ਹੈ ਸੌਰੀ ਸਰ 14th ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਮਾਈਕਰੋਗੈਰੀਆ phenomenons and MRI fMRI ਤੇ ਐਕਟੋਪੀਆ ਜਿਹੜੇ true false not given ਹੈ ਉਹ ਚ dyslexia is probably caused by a motivational problem dyslexia ਕਾਦੇ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ probably caused by motivational problems ਕਰਕੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਰਾਈਟਰ ਦੇ ਕਲੇਮ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਮਤਲਬ ਇਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ ਜਨਰਲੀ ਉਹ ਯੈਸ ਨੋ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਰਾਈਟਰਸ ਦੇ ਕਲੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਟਰੂ ਫਾਲਸ ਨਾਟ ਗਿਵਨ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਬੇਸਡ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਟ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਰ ਓਕੇ ਸਰ ਫਿਰ ਇਹ ਟਫ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਨਾ ਹੋ ਸਕਦੇ ਬਿਲਕੁਲ okay so dyslexia affects language as well as visual and audio processes visual ਤੇ audio processes ਵੀ ਇਹ affect ਕਰਦਾ language ਦੇ ਨਾਲ in modern society dyslexia is essentially the inability to distinguish between visual forms ਠੀਕ ਹੈ so distinguish ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ problem ਹੈ visual forms ਦੇ ਵਿੱਚ visual forms ਮਤਲਬ ਜੋ ਵੀ ਦਿਖਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ distinguish ਕਰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ It has been demonstrated that special reading programs can teach dyslexia people to read as well as non-dyslexia ones. It has been demonstrated that special reading programs can teach dyslexia people to read as well as non-dyslexia ones. Special reading programs dekhange ki bare ki likhya hai. The cause of dyslexia is partially genetic and partially environmental. So partially apa cause dasna hai dyslexia da partially genetic hai partially environmental. The writer of the article believes that dyslexia can most effectively be cured in illiterate society. So illiterate society ਦੇ ਵਿੱਚ dyslexia ਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ cure. So ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਦੇਖਾਂਗੇ ਨਾਲੇ ਵਰਡਸ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਸਰ ਕਿਉਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਬਚਾਉਣਾ ਸੇਵ ਕਰਨਾ
ਸੋ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਡਿਸਲੈਕਸੀਆ ਕਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਕਦੇ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਡੀਓ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸਸ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਆ ਇਕਟੋਪੀਆ ਮਾਈਕਰੋਗੇਰੀਆ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਆ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕੁਐਸਚਨ ਸਰ ਫਰਸਟ ਪੈਸੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਈਨ ਆ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ so dyslexia is probably caused by motivational problems so ਇਹ question ਹੈ ਸਰ ਫਰਸਟ ਪੈਸੇਜ ਦੀ ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਈਨ 4 So ਕੀ ਫਾਈਂਡਿੰਗ ਨਾਓ people 4 key finding now suggest that dyslexia is an organic problem and not a motivational one ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਡਿਸਲੈਕਸੀਆ ਹੈ ਆਰਗੈਨਿਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ that means ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਨਸਰ ਹੈ ਫਾਲਸ ਬਿਲਕੁਲ ਆਨਸਰ ਹੋ ਗਿਆ ਫਾਲਸ next at dyslexia affect language as well as visual and audio processes firstly brain autonomy is slightly those non-dyslexic secondly the brain function as measured by electrical activity as dissimilar thirdly they have behavioral differences apart from reading inability to read finally there are more and more evidences suggest that their condition is likely to linked to particular genes and unknown difference between the brain of dyslexia and non-dyslexia were first introduced in 1999 by he found two sorts of microscopic flaws in the language centers of dyslexia brain they were called ectoplasts and microgyria the language centers from part of the cerebral cortex a brain di gal ho rahi hai and are situated on the left side of the brain the cortex consists of 6 layers of cells ek aa gaya ectopia is a collection of nerve cells that push up from the lower layer of the cortex into the outer ones where they are not normally found. A micrograce is a small fold in the cortex which results in reduction in the normal number of layers from 6 to 4. चलो आप ये देखते हैं ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹਲੇ ਮਿਲਿਆ ਕਿ dyslexia affect language as well as visual and audio process ਸਰ ਥਰਡ ਪੈਰੇਜ ਦੇਖਿਓ the language center from part of the cerebral cortex are situated ਸਰ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ language center other part of the brain dyslexia not only affects the language center but also cause brain abnormalities in visual pathways as well correct so answer ਆਪਾਂ ਨੂੰ second ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਟਰੂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਸਟ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਯੈਸ ਸਰ ਓਕੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਟਰੂ So in modern society dyslexia is essentially the inability to distinguish between visual forms modern society ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ modern society ਬਾਰੇ ਕੀ ਹੋ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਿਊਡ ਵਿੱਚ ਮਿਲੇਗਾ ectopia ਦੇਖ ਲਈਏ ਕੀ ਹੈ ectopia ਕੀ ਹੈ and ectopia is a collection of nerve cells ਇਹ ਦਿਮਾਗ ਦੇ cells ਹੁੰਦੇ ਆ that push up from the lower layer of the cortex into the outer ones ਇਹ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਪੁਸ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ lower layer of the cortex to into the outer ones where they are not normally found ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ normally ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਉਹ normally ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ so ectopia a reduction in the number of layers in part of cortex of the brain a collection of nerve cells in the part of the cortex of the brain where they are not normally found okay B sir a formation of 6 layers in the cortex of the brain where normally there are 4 and inability to deal with linguistic information in visual form ਇਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹ 6 ਹੁੰਦੇ ਆ but normally 4 ਹੁੰਦੇ but ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 6 ਹੁੰਦੇ ਇਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਉਦਾਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ cortex ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 6 layers of the cell ਹੁੰਦਾ but ਇਹ cortex ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ectopia ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਸੋ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ ਚੋਂ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ A B C D ਚੋਂ 7 ਦਾ ਆਨਸਰ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ
ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਨਸਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਹੁਣੇ ਕਿਸੇ ਨੇ। ਸਰ ਬੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉੱਪਰ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਸਕਦੇ। ਕਰੈਕਟ। ਸੋ ਬ੍ਰੇਨ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਨਾਰਮਲੀ ਉੱਥੇ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਟ ਉਹ ਇੱਕ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਨਰਵ ਸੈਲਸ in the part of cortex of the brain where they are not normally found। ਬਿਲਕੁਲ ਆਨਸਰ ਬੀ ਹੈ। ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਬ੍ਰੇਨ ਸੈਲਸ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਨਰਵ ਸੈਲਸ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਬ੍ਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਾਰਟੈਕਸ ਆਫ ਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਨਾਰਮਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਬਟ ਉੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ। ਸੋ a collection of nerve cells that push up from the lower layers of the cortex into the outer ones where they are not normally found। so a collection of nerves ਹੁੰਦੇ ਆ basically, ਹੈ ਉਹ cortex ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਨਾਰਮਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਕਰੈਕਟ। ਸੋ ਕੀ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਯੈਸ ਸਰ। ਸੇਮ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਮਾਈਕਰੋ ਵਾਲੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੇਮ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਸਰ ਮੈਂ ਇਦਾਂ ਕਹਿੰਦੀ, ਮੈਂ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਬੀ, ਇਹ ਸੇਮ ਉਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਮਾਈਕਰੋਗੈਰੀਆ, ਮਾਈਕਰੋਗੈਰੀਆ ਕੀ ਹੈ? ਮਾਈਕਰੋਗੈਰੀਆ ਇਜ਼ ਅ ਸਮਾਲ ਫੋਲਡ ਇਨ ਦਾ ਕਾਰਟੈਕਸ। ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਫੋਲਡ ਹੁੰਦਾ ਕਾਰਟੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, which results in the reduction in the normal number of layers from 6 to 4। ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰਮਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਲੇਅਰਸ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ 6 ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ 4 ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਦੱਸੋ ਆਨਸਰ ਕੀ ਟਿਕ ਕਰੀਏ? ਦੱਸੋ 8th ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ? ਸਰ ਸੀ। An abnormal formation of layers in the cortex of brain, C option है। confusion resulting in ability to distinguish between sounds of, so sound ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। abnormal pathways of visual information ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। a symptom of dyslexia, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ? C। ਕਿਉਂ? an abnormal formation of layers, abnormal ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਮਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਨਾਰਮਲੀ ਉਹ ਨਾ ਮਤਲਬ ਐਬਨੋਰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਨਾਰਮਲ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆਫ ਲੇਅਰਸ ਆ ਉਹ ਘਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਉਹ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਬਨੋਰਮਲ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਕੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਰ ਕੋਈ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਟਿਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ? ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਫਿਨੋਮਸ ਤੇ FMRI। ਇਹ ਆਪਾਂ ਲੱਭ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵਰਡਸ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਾਂਗੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ, ਕੌਜ਼ ਕੀ ਹੈ, ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਤੇ ਕਰਵ ਕਿਉਰਡ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਲੱਗਦਾ ਐਂਡ 'ਚ ਹੀ ਮਿਲਣਾ ਕਿਉਰ ਦਾ, ਸੇਵਿੰਗ ਦਾ। ਨੈਕਸਟ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਰੈਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। are found to have a reduced ability to distinguish between two sounds packed in the special group, ਠੀਕ ਹੈ। dyslexia also affects, ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਸੈਕੰਡ ਦਾ ਆਨਸਰ ਆਇਆ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਥਰਡ ਦਾ ਆਨਸਰ ਫਿਰ ਨੀਚੇ ਕਿਤੇ ਆਏਗਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਲੱਭਣਾ ਫਿਨੋਮਸ ਤੇ FMRI ਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ। ਫਿਨੋਮਸ ਦੇਖੋ ਕਿਤੇ ਲੱਭਦਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ। ਮਾਡਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇੱਥੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਕਰੈਕਟਰਿਸਟਿਕਸ ਆਫ ਡਿਸਲੈਕਸੀਆ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਇਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਰਿਟਨ ਫਿਨੋਮਸ। ਤਾਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਕਰੈਕਟਰਿਸਟਿਕਸ ਮੇਨਲੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਪਛਾਣ ਕੀ ਹੈ ਡਿਸਲੈਕਸੀਆ ਦੀ, ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਰਿਟਨ ਫਿਨੋਮਸ ਨੂੰ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਰਨਾ। ਫਿਨੋਮਸ ਆਰ ਦਾ ਯੂਨਿਟਸ ਆਫ ਸਾਊਂਡ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਸਾਊਂਡ ਦੇ ਯੂਨਿਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵਿਚ ਮੇਕ ਅਪ ਏ ਲੈਂਗੁਏਜ। ਫਿਨੋਮਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਊਂਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਯੂਨਿਟਸ ਆਫ ਸਾਊਂਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ। by giving dyslexia people task of removing phenoms from the beginning of the word, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਫਿਨੋਮਸ ਦਾ ਆਨਸਰ ਤੁਸੀਂ ਟਰਾਈ ਕਰੋ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ 9th ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? 9th ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਇਆ? A B C D। ਸਰ ਡੀ। correct। so ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਗਿਆ? D। the unit of sound that make up the language, the unit of the sound which makes up a language। so basically ਇੱਥੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ phenom ਕੀ ਹੈ? the unit of the sounds that make up the language। so basically ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਆਨਸਰ ਮਿਲ ਗਿਆ। so ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਇਸ I think 9th। next ਹੈਗਾ FMRI
Boardman's area 73 ਤੇ ਇੱਧਰ ਸੀਗਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕਾਜ਼ ਤੇ ਕਿਉਰਡ ਸਰ 37 ਆ ਇੱਥੇ ਆ ਸਰ ਉਹ ਨੀਚੇ ਹੀ ਆ ਲਾਸਟ ਤੇ ਬ੍ਰੌਡਸਮੈਨ ਹਾਂਜੀ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੁਖਦੀਪ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਰ ਚਲੋ okay so next step Broadman their findings demonstrated that dyslexia showed low activity in the part of brain called Broadman area 37 another part of the brain where visual and auditory information are handled in cross proximity ਹੁੰਦਾ ਕੋਲ cross proximity so another part of the brain so basically a Broadman area ਕੀ ਹੈ ਇੱਕ another part ਹੈ brain ਦਾ where visual and auditory information are handled in cross proximity ਜਿੱਥੇ visual ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਤੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ information ਹੈ ਉਹਨੂੰ handle ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ cross proximity ਦੇ ਵਿੱਚ so 10th ਦਾ 11th ਦਾ answer a less active part of the brain an abnormal formation of brains of dyslexia where all visual information is handled in the brain part of the brain where visual and auditory information are handled so ਕੀ answer ਹੈ D sir correct so ਇਹਦਾ answer ਕੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ D correct ਸਰ ਇਹ ਸੌਖੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਕੰਪੈਰੀਟਿਵਲੀ ਸੌਖਾ ਹੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਗਾ 11th ਹੀ ਸੀਗਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ correct 10th ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ FMI ਇੱਥੇ ਵੀ ਹੈਗਾ ਬ੍ਰੌਡਮੈਨ ਏਰੀਆ FMI ਇੱਥੇ ਹੈ FMRI ਠੀਕ ਹੈ in FMRI ਕੁਝ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਹਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀ ਇੱਥੇ To broaden their investigation, ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ team up with Frank Wood and his colleagues at the Walker University in North Korea and Institute of Dyslexia. Id and Zerho borrowed some of its patents and monitored them in the FMI machine at George University. This was done both before and after the individuals have participated in an intense program designed to improve their reading. Non-dyslexia were also scanned, used as control in the investigation. FMI ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ word. MRI ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ ਹੋਏਗਾ parallel failure of the visual motor function is seen elsewhere in the brain. Edwin Thomas, who worked in have found an example of it using a brain scanning technique called functional magnetic resonance imaging fMRI. So एक ही है एक brain scanning technique ठीक है brain scanning technique ओके दसो ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਫਿਰ ਕੀ ਆਨਸਰ ਟਿਕ ਕਰੀਏ 10th ਦਾ ਟਰਾਈ ਕਰੋ ਸਰ B technique for the scanning activity of brain so आंसर क्या आ गया B 10th ठीक है इस तो अलावा ਆਪਾਂ ਆਨਸਰਸ ਲੱਭਨੇ ਆ in the language center of dyslexia brain Dr. Albert Golapa discovered two sorts of dash the language center of dyslexia brain Dr. Albert Golapa so actually ਆਪਣਾ ਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਨਸਰ ਆਇਆ ਹਲੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ Albert Golapa discovered two sorts of Albert Golapa ਹੈ ਠੀਕ ਤੇ ਲਾਸਟ ਚ ਹੀ ਆ It appears to have a biological origin and genetic roots. Yet, looking at it from the different angle it causes is almost purely environmental. From a different angle is people living in illiterate society are hardly troubled by its other symptoms.
It was the invention of the writing that brought the difficulty to light, not the mutation of genes, nature or environment. You will have to decide between the two. Dyslexia is both behavioral and to a certain degree it is a disease. Many people argue that relative contribution of genes in the environment to human behavior and human disease. Question jada siga. The writer of the article believes that dyslexia can most effectively be cured in illiterate society. Cured ਦੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਇੱਥੇ ਹਲੇ ਤੱਕ. The cause of the dyslexia is partially genetic and partially environmental. ਅੱਛਾ, genetic ਤੇ environmental, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ partially genetic ਹੈ ਤੇ partially environmental ਹੈ. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ 5th ਦਾ ਆਨਸਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕੋਈ? ਇੱਥੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਦਾ 5th ਦਾ ਆਨਸਰ. ਇੱਥੇ environmental ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ. ਸਰ ਟਰੂ ਆ 5th ਦਾ ਆਪਾਂ ਟਰੂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਟਨ ਡਿਗਰੀ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਡਿਜ਼ੀਜ਼. ਸੋ ਯੈਸ ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਮੀਨਸ ਇਹ ਆਪਾਂ ਬਾਇਓਲੋਜੀਕਲ ਓਰੀਜਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ. ਬਾਇਓਲੋਜੀਕਲ ਮਤਲਬ ਜੈਨੇਟਿਕ ਰੂਟ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਜੈਨੇਟਿਕ ਮਤਲਬ ਬਾਇਓਲੋਜੀਕਲ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹੈ. ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਪਿਓਰਲੀ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟਲ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ. ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਦੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ. ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ 5th ਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਟਰੂ. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ 4th ਤੇ 6th. 4th ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕਿਊਰਡ ਇਲਿਟਰੇਟ ਸੁਸਾਇਟੀ. ਸਰ ਥਰਡ ਵੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ illiterate society ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਰ. written believes that dyslexia can most effectively ਥਰਡ ਵੀ ਅੱਛਾ ਰਹਿੰਦਾ ਮਾਡਰਨ ਸੋਸਾਇਟੀ ਵਾਲਾ ਕਿਊਰਡ ਇਨ ਦ ਇਲਿਟਰੇਟ ਸੁਸਾਇਟੀ. ਸੋ ਇੱਥੇ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ? ਇਲਿਟਰੇਟ ਸੁਸਾਇਟੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ. ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਇਲਿਟਰੇਟ ਸੁਸਾਇਟੀਜ਼ ਬਾਰੇ. living in illiterate society, people living in ਨੈਕਸਟ ਵਾਲੀ ਲਾਈਨ ਤੋਂ People living in illiterate societies are hardly troubled by its other symptoms. It was the invention of writing that brought the difficulty to light. Illiterate societies ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ symptoms ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ. ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਹਾਰਡਲੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਸੀ. ਟਰਬਲ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਫੇਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵੈਸੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਹੀ ਸੀਗੇ. ਸੋ ਨਾਟ ਦ ਮਿਊਟੇਸ਼ਨ ਆਫ ਜੀਨ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਸੋ nature or environment, you will have to decide between the two. ਸਰ ਫਿਰ ਫਾਲਸ ਹੋਊਗਾ. False ਕਿਦਾਂ? Sir, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ hardly troubled by its other symptoms. ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ. ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ. So writer of the article believes that dyslexia can most effectively be cured in illiterate societies. The primary cause of this problem is another abnormal brain tissue assessment. ਹੋਰ ਵੀ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਆ. After the program, participants showed enhanced ability. ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿਤੇ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਪੜਿਆ ਨਹੀਂ. ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੀਡਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ. ਇੱਥੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਚਲੋ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ. ਉਹ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਸੀ ਇਨ ਮਾਡਰਨ ਸੋਸਾਇਟੀ dyslexia is essentially the inability to distinguish between visual forms. ਮਾਡਰਨ ਸੋਸਾਇਟੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੈਕਿੰਡ ਇੱਥੇ ਮਿਲਿਆ ਸੀ. ਥਰਡ ਅੱਗੇ ਟਰਾਈ ਕਰੋ ਇੱਥੇ. In modern society, dyslexia is essentially the inability to distinguish between visual forms. ਸਰ ਨੈਕਸਟ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਉਹ ਰੀਡਿੰਗ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਇਸ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਐਂਡ ਵਿੱਚ ਰੀਡਿੰਗ ਏਜ ਲਿਖਿਆ ਫਿਰ ਮੀਨਸ ਇਹ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋਊਗਾ ਨਾ ਉਹ. This is significant as dyslexia is essentially an inability to deal with linguistic information in visual forms. This is significantly as this is where the nerve tracts which transmit information from the eye in the virtual context at the back of the brain are found.
one such abnormality is reduction. ठीक है, this is significant as dyslexia is essentially an ability to deal with linguistic information in visual form. Dyslexia is essentially the inability to distinguish between visual forms. Inability to deal with linguistic information in visual forms. Basically, dyslexia कहना essentially की है, inability है to deal with linguistic information in visual forms. So linguistic information ਨੂੰ visual forms ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਹ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਪਿਕਚਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਆ। ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਬਾਲ ਜਾਂ ਬੈਟ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵਰਡ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਣੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹਦੀ ਕੀ ਸਮਝ ਆਏਗੀ? ਪਿਕਚਰ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਏਗੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ dyslexia is essentially inability to deal with linguistic information into visual forms 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਉਹ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮ 'ਚ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਪਾਉਂਦੇ, ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮਸ 'ਚ ਡਿਸਟਿੰਗੁਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ। ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਇਹ ਗਲਤ ਕਿਉਂ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ, ਇਹ ਫਾਲਸ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਫਾਲਸ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਨਐਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਡਿਸਟਿੰਗੁਇਸ਼ ਬਿਟਵੀਨ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮਸ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਟਿੰਗੁਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ। ਮਤਲਬ ਲੈਟਸ ਸਪੋਜ਼ ਜੇ ਮੈਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਤੇ ਜੇ ਡਿਸਲੈਕਸੀਆ ਹੈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਮੈਨੂੰ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਡਿਸਟਿੰਗੁਇਸ਼ਨ, ਮੈਂ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਪਾਊਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਹੈ। ਐਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮ 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ, ਸੋ ਡੀਲ ਵਿਦ ਲਿੰਗੁਇਸਟਿਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਨ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮਸ। ਜਿਹੜੀ ਲਿੰਗੁਇਸਟਿਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਫਾਰਮਸ 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ। ਕੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ? ਯੈਸ ਸਰ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਆਪਾਂ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਕਿ ਫਿਰ ਸੌਰੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਰੀਡਿੰਗ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵਾਲਾ। ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? not given. ਨਾਟ ਗਿਵਨ। ਗਿਵਨ। ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਸਿਰਫ ਕਿਉਰ ਵਾਲਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। The writer of the article believes that dyslexia can most effectively be cured in illiterate societies. ਸਾਡਾ ਗਿਆ false, true, false, not given, true. ਸੋ ਇੱਥੇ illiterate society ਸਿਰਫ ਐਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਤੇ yet looking at found in ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, people living in illiterate societies are hardly troubled by its other symptoms. It was the invention of the writing that brought the difficulty to light, not the mutation of genes. Nature environment, you will have to decide between the two. So ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ illiterate societies ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਨਪੜ੍ਹ societies ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ symptoms ਨਾਲ ਕੋਈ trouble ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। So the writer of the article believes that dyslexia is most effectively be cured in illiterate societies. But writer ਨੇ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ effectively be cured in illiterate societies. ਤੇ ਥੋੜਾ ਟਫ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਸਕਦੀ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਬਲੈਂਕਸ ਵੀ ਦੇਖ ਲਈਏ। In the language center of dyslexia brains, Dr. Galoetra discovered two sorts of dash. So ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਟਿਕ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਇੱਥੇ the automatic difference between the brains of dyslexia and non-dyslexia were found noticed in Harvard University. He found two sorts of microscopic flaws. ਉਹਨੇ ਕੀ ਦੇਖੇ? Two sorts of microscopic flaws in the language centers of the brains. They were called is that ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਨਸਰ ਆਣਾ ਹੈ no more than 3 words. Okay, so sort of ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ word ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ microscopic flaws. Next है reduction in the cell size in the layer of dash. Abnormality in dyslexia brain is a reduction in the cell size of layer of the dash. So reduction in cell size. Reduction in the normal number of layers from 6 to 4. Abnormality in dyslexia brain is a reduction in the cell size in the layer of the dash. In the layer of the dash, ਕਿਹੜੇ layer ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ? The small fold in the cortex which results in the reduction in the normal number of layers. Cell size 'ਚ reduction ਕਰਨਾ ਹੈ ਇੱਥੇ। actually reduction ਕਿਹ 'ਚ ਹੈ? Normal number of layers. ਆਪਾਂ ਕਿਹ 'ਚ reduction show ਕਰਨੀ ਹੈ? Cell size ਦੇ ਵਿੱਚ। नीचे अगर जी तो सेकंड आंसर लिखा ना One sub abnormality is the reduction in the cell size in the layer of
The lateral lateral geniculate nucleus. nucleus. ठीक है जी, बिल्कुल आंसर। ये बड़ी फास्ट बोलिया कि किने आंसर दिता है? ये 13th का। सर वंदना। मिस वंदना, वेलकम। Lateral geniculate nucleus. So किसी का GENICULAT geniculate. NECULASLEUS. Sorry, NU nucleus, NUCLEUS. Nucleus. Dyslexia is behavioral problem and also a dash. So ये तो ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ, behavioral problem ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਸੀ ਇਹ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਬਾਇਓ ਵਾਲਾ ਕੁਛ ਸੀਗਾ। ਲਾਸਟ ਤੇ ਸੀ ਸਰ। ਲਾਸਟ ਤੇ ਸੀ। ਲਾਸਟ ਸੀ 2 ਮਿੰਟ ਕਰੋ ਤੇ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੁਝ ਹੋਇਆ। ਬਾਇਓਲੋਜੀਕਲ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਉੱਪਰ ਸੀਗਾ ਕਿਤੇ, ਜਾਂ ਉੱਪਰ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ। ਨਹੀਂ ਸਰ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ। ਹਾਂਜੀ ਡਿਸੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੀਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਹਾਂਜੀ, ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਪਾਰਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਉੱਪਰ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਹਿਊਮਨ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਐਂਡ ਹਿਊਮਨ disease. Disease. ठीक है, so many people argue that about the relative contribution of genes and the environment to human behavior and human disease. नहीं ਇਹਦਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਹੈ। Dyslexia is both behavioral and to a certain degree it is a disease. ठीक है जी, ਇੱਥੇ ਆਨਸਰ 14th ਦਾ। ਤੇ ਕੀ ਆਉਣਾ ਤੇ ਡਿਸੀਜ਼ ਆਉਣਾ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, and a disease. क्लियर हो गया है सारा? हाँ जी सर। क्लियर है? ये लिखा हुआ है, इस करके सानू दोबारा लिखने की लोड़ नहीं है। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ऑस्कर्स, द ऑस्कर्स। ठीक है जी, आप इन्हां नू मैच करना इन्हां दे नाल। उस तो बाद यस नू नॉट किवें ने अगेन राइटर ना एग्री कर दे। ठीक है, सिर्फ आई क्वेश्चंस है। सो पहला आप इन्हां नू मैच कर लिए। पहला आप देखते हैं एलिजाबेथ टेलर। सो एलिजाबेथ टेलर लभो। और भी देख ले एक दो। एलिजाबेथ टेलर, स्ट्रीप, फोंडा, हेनरी फोंडा, पॉल न्यूमैन निकोलन, टेलर। ਸਰ जैक विविलियन मिल गया, विविलियन मिल गया। जैक भी मिल गया सर। जैक निकोलसन। क्या है? हाँ। किथे?
ਆਏ तो हो गई पैरिस जैक निकलोगन, ठीक है जी, ये भी मिल गया। हॉफमैन एंड रॉबर्ट्स डस्टिन हॉफमैन एंड रॉबर्ट डी नीरो है गया है ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਇਆ नहीं सर ਕੇ ਵਾਲਾ है ही नहीं थे। ਆ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ 20th ਵਾਲਾ ਸਰ सर आप कहते हैं ਲਾਸਟ ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਈਨ उत्ते सर पॉल न्यूमैन सर पॉल न्यूमैन, हेनरी फोंडा, पॉल न्यूमैन, हेनरी फोंडा, कैथरीन ये भी सर उत्ते हेम्बर्ग, एलिजाबेथ कैथरीन टेलर। हेल्बर कैथरीन ऊपर सी की शायद, एथिक सी कैथरीन हेम्बर्ग। हाँ जी सर थले सर ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੁਣ ਸਟ੍ਰੀਪ ਤੇ ਟੇਲਰ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਟੇਲਰ ਤੇ ਸਟ੍ਰੀਪ। ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਟੇਲਰ ਐਂਡ ਚ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ। ਹਾਂਜੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਨਾਮ ਭਰਿਆ ਸਾਰੇ ਜੱਜ देखो स्टेप लिखे ना हाँ जी मैं इस ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ who has been nominated for 13 awards and won 2. The actress to receive the most nomination is many is ਆ person ਹੈ, ਇਹਨੂੰ 13 awards ਮਿਲੇ ਤੇ 13 ਵਾਰ nominate ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ 2 ਜਿੱਤੇ ਹੈ। His past work received the award due to नॉमिनेट नामजद करना ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਹਾਂਜੀ received an award to make up for overlooking in the past. None of these reasons has received the greatest number of nominations as best actor or actress. So E answer आ गया था steep the। हाँ जी सर यस सर ठीक है जी, एलिजाबेथ टेलर भी देख लिया आपा। एलिजाबेथ टेलर नीचे सी, एलिजाबेथ टेलर। Another factor which may influence the choice of academies is sympathy vote, such as Elizabeth Taylor winning a Best Actress award in 1999। ठीक है जी, sympathy करके होया क्योंकि ਇਹਨੂੰ ਫੈਟਲ ਕੇਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਿਮੋਨੀਆ ਦਾ। sympathy case ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ sympathy। sympathy beach सर look up हाँ जी sympathy vote receive an award due to sympathy vote। so आंसर क्या आ गया, sorry B। so ਇਹਦਾ आंसर Elizabeth Taylor की है B। उसके बाद हेनरी फोंडा पॉल न्यूमैन, हेनरी फोंडा पॉल न्यूमैन। सो पॉल न्यूमैन देखो की आंसर हो सकता है। दिस केस इज कंसिडर द केस फॉर एग्जांपल not particularly outstanding in order to honor a lifetime work in the movie industry. The wins for his role in The Color of Money, and on other occasions the award may be given in an attempt to rectify past injustice when it was felt that an actor or actress should have won an award for a previous movie. Sometimes awards are given to an actor or actress for a film that is not particularly outstanding in order to honor a lifetime work in the movie industry. This is considered the case, for example, Paul Newman। हाँ जी दोस्तों, मैंने की आंसर आ सकता है पॉल न्यूमन दा, पॉल न्यूमन दा। सर बी आंसर B? Actually the answer C ਆਣਾ receive an award for recognition of passport। ਉਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਏਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਨਾ outstanding film so sometimes awards are given to an actor or actress for a film that is not particularly outstanding। ਉਹ ਖਾਸ ਕਰ outstanding ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਟ ਉਹਨੂੰ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਵਰਕ ਦੇ ਲਈ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮੂਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਪੌਲ ਨਿਊਮਨ ਹੈ wins for his role in The Courtesy of Mercy, so ਇਹਨੂੰ ਏਦਾਂ award ਮਿਲਿਆ ਸੀ। and on other occasions ਬਾਕੀ occasions say an award may be given in an attempt to rectify past injuries when it was felt that an actor or actress should have won an award for a previous movie।
ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੁਰਾਣੀ ਮੂਵੀ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਰਿਸੀਵ ਐਨ ਅਵਾਰਡ ਫॉर ਪਾਸਟ ਵਰਕ। ਠੀਕ ਹੈ। ਹੈਨਰੀ ਫੋਂਡਾ, ਇਹ ਲੱਭੋ ਹੈਨਰੀ ਫੋਂਡਾ, ਦੇਖੋ ਹੈਨਰੀ ਫੋਂਡਾ ਨੀਚੇ ਸੀ, ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਹ ਦੇ ਹੈਨਰੀ ਫੋਂਡਾ, ਹਾਂਜੀ। For example, a 76-year-old Henry Fonda won an award for his performance in 1981 on Golden Pond, which may felt that he had deserved a year earlier for his role in The Grape of Wrath. And another factor which may influence the choice of the Academy is the sympathy. नहीं, ये तो change हो गया। ਇੱਥੇ 2 ਮਿੰਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 2 ਆਪਸ਼ਨ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ? ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ। receive an award to make up for being overlooked in the past. So receive an award to make up for being overlooked in the past. So ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਡੀ ਹੈ। ਓਵਰਲੁੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਚ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰਨਾ। ਓਵਰਲੁੱਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਇਗਨੋਰ। ਉਹਨੂੰ ਪਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ? ਇਗਨੋਰ ਕਰਤਾ ਸੀ। ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮੇਕਅਪ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਉਹਨੇ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤਾ ਟੂ ਮੇਕਅਪ ਫॉर ਬੀਇੰਗ ਇਗਨੋਰਡ ਇਨ ਦਾ ਪਾਸਟ। ਸੋ ਮੇਕਅਪ ਮਤਲਬ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਤਾ, ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਪੂਰਾ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਨਾ। ਚਲੋ ਇਗਨੋਰ ਕਰਤਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਕਰ ਲਈ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ। ਭਰਪਾਈ ਕਰਨੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ which may felt that he deserved year earlier for his role. ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ the grapes of wrath, ਸੋ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸੋ ਆਨਸਰ ਆ ਗਿਆ। ਜੈਕ ਨਿਕੋਲਨ is the only actor to win the 3 best actor awards through Tom Hawk, Justin and Robert all won 2 of these 4 actors, but out of the theory that an actor's chances of winning a best actor or supporting actor is greater if he is portraying a physically or mentally handicapped person, and if the character dies during the movie, this seems to help as well. ठीक है जी। सो आ जैक निकोलसन ने ਇਹਨੂੰ 3 ਵਾਰ ਬੈਸਟ ਐਕਟਰ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਈ ਵਾਰ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਐਕਟਰ ਕੋਈ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹ ਚ ਉਹਨੂੰ, ਸੋ ਮੇਬੀ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਕਰੈਕਟਰ ਡਾਈ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਮੂਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਕਰੈਕਟਰ ਮਰ ਗਿਆ ਜਾਂ ਹੈਂਡੀਕੈਪ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੱਸੋ ਕੀ ਆਨਸਰ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਆਨਸਰ ਏ has won the maximum awards। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਆਨਸਰ ਬਿਲਕੁਲ ਆਨਸਰ ਕਿਉਂ ਰਹੇਗਾ? ਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਵਾਰਡਸ ਮਿਲੇ ਸੀ। ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ 3 ਮਿਲੇ ਸੀ ਬਟ ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਮਿਲੇ ਸੀ? is the only actor to win 3 best actors। ਸੋ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਅਵਾਰਡ ਲਿਖਿਆ ਨਾ only actor, that means ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ 3 ਮਿਲੇ ਹੀ, ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ 2 ਮਿਲੇ ਸੀ। 2 ਮਿਲੇ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੈਥਰੀਨ ਹੈਪਬਰਨ ਤੇ ਵਿਵਿਨ ਲੈ, ਇਹ ਦੇਖ ਲੈਣੇ। ਕੈਥਰੀਨ ਹੈਪਬਰਨ however is the actress to have won the most award. She won 4 best actress award in her lifetime. Is the actress 2 minutes. The actress to receive the most nomination is Mary Streep, who had been nominated for 13 awards and won 2. ये हो चुका है Mary Streep। हाँ, Mary Streep। Katharine Hepburn, however, is the actress to have won the most awards. She won 4 best actor awards in her lifetime. ਸਰ ਇਹਦਾ ਵੀ ਇਹੀ ਹੋਊਗਾ ਫਿਰ। 20th ਦਾ ਵੀ ਬਟ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ। ਮੈਚ ਕਾਲਮ ਐਕਟਰੈਸ ਇਨ ਦ ਲੈਫਟ ਕਾਲਮ ਵੇਅਰ ਦ ਰੀਜ਼ਨਸ ਦੇ ਆਰ ਨੋਮੀਨਲ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਮੋਸਟ ਲਾਈਕਲੀ ਫਿਰ ਇਹ ਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਰ ਉਹਦਾ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨਸ ਵੀ ਤਾਂ ਥੋੜੀਆਂ ਹੀ ਆ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਆਪਣਾ ਇਹ ਵੀ ਦਾ ਵੈਸੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲ ਟਾਈਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਵਿਵਿਨ ਲੈ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਆਨਸਰ ਹੈ? The winner of the Best Actress Award of Gigan was Vivian Leigh, a newcomer to the screen. She also won the Best Actor Award in 1995 for another film, a street named the only other film for which she was nominated. ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ? She received the greatest number of nomination। Yeah, received even you have ਕੀ ਆਨਸਰ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ? None of the reasons। ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, correct। ਹਾਂਜੀ। Robert De Niro did not play a handicapped person in his award-winning films. Robert De Niro, ਇੱਥੇ ਹੈ Robert De Niro, through Tom Hanks, Dustin Hoffman, and Robert De Niro all won 2 of these 4 actors, all but New Niro seems to bear out of the theory that an actor's chance of winning a best actor or best supporting actor
is greater if he is portraying a physically or mentally handicapped person. Of all these four actors, all but Nobody Zero is greater if he is portraying. ਇਹਦਾ subject ਕਿਹੜਾ ਆ is greater So all of the four actors, all these four actors, of all these four actors, na chara actors ਵਿੱਚੋਂ all but De Niro seem okay to bear out the theory that an actor's chance of winning the best actor is greater if she is portraying a physically or mentally handicapped person or best supporting actor award. So ਇਹਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸਰ ਹੈ ਇਹਦਾ ਫਿਰ and if the ਜਿਹੜਾ character ਆ dies ਨੀਰੋ seems to ਮਤਲਬ help ਉਹਦਾ as ਆ well. ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ all but Nero seem is De greater. Niro seems to bear out the theory that ਨਹੀਂ Nero but ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ exception. All but ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਵੇਂ ਕਹਾਂ ਹਾਂਜੀ। all but Ram will receive the prize, will get the prize. ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ will get the prize but ਕਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਰਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਰਾਮ so ਕਹਿੰਦਾ all seem to bear out of the theory that an actor chance ਜਿਹੜਾ ਹੈ best actor ਜਿੱਤਣ ਦਾ ਜਾਂ best supporting actor ਦਾ is greater if he is portraying a physically or mentally handicapped person. That means ਇਹਦਾ chance ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਨਹੀਂ I'm not sure. So ਇਹਦਾ question ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ Robert De Niro did not play a handicapped person in his award-winning film. ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਇਦਾਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਚਾਂਸ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲੇਗਾ ਮਤਲਬ ਜੇ ਉਹ ਹੈਂਡੀਕੈਪ ਦਾ ਪਾਰਟ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਮੈਂਟਲੀ ਜਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਹੈਂਡੀਕੈਪ ਦਾ ਪਾਰਟ ਪਲੇ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲੇਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਚਾਂਸ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬਟ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨੇ ਹੈਂਡੀਕੈਪ ਦਾ ਪਾਰਟ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਲੇ ਕੀਤਾ did not play a handicapped person in the award-winning film. No, sir. No. So ਆਪਾਂ maybe ਇਹਨੇ play ਕੀਤਾ ਹੈ maybe ਇਹਨੇ play ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ so ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ confirm ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ so Tom Cruise is one actor who despite many outstanding performance has never received a best actor award. Tom Cruise ਲੱਭਣਾ ਪਏਗਾ Tom Hawk try ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੀਚੇ नीचे तो है नहीं I don't think Tom Cruise ਆਪਾਂ ਕਿਤੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਰ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਚ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਉਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਟੌਮ ਕਰੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਫਿਰ ਸੋ ਜੇ ਇਨ ਕੇਸ ਟੌਮ ਕਰੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਇਫ ਇਟ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਸੀਬਲ ਟੂ ਸੇ ਵਾਟ ਦ ਰਾਈਟਰ ਥਿੰਕਸ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਦਿਸ ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਅਗੇਨ ਕੀ ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ not given the Oscar has never been cancelled Oscar ਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਕੈਨਸਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ Oscars ਦੀ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਹੋਈ ਸੀ for the 75 years now. It is an annual award ceremony of the Academy of Motion Pictures Art and Scientists, more commonly known as Oscars. For 70 years now, Hollywood has acknowledged the best actress, director, and for all these awards, as well as other working behind the scenes in these movies. Though there was no ceremony that year, the first award ceremony took place in NA, a ceremony that differentiated in many ways and one. Let's see, in early ceremonies of Bangalore. Question kisega the Oscar have never been cancelled ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ academy presented the first academy award were presented in NA but ਉੱਥੇ ਕੋਈ ceremony ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ ਕੋਈ function ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ the Oscar have never been cancelled but ਹਾਂ Oscar award ਤਾਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਹੈ first award the movie have just been difference between the first ceremony and the ceremony of the today is that winners of the Academy announced ceremony and so on. It was taught out that the ceremony was introduced.
Today, over 70 million people win Oscar each year. देखो, the ceremony has never been cancelled. Enormous amount of work goes into the preparation of Hollywood most important event. Perhaps this reason ceremony has never been cancelled. ਉਹਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ cancel नहीं ਕੀਤਾ ਗਿਆ. So answer क्या गया है? True. True. The Oscar ceremony today includes a dinner for all participants. आज ਜਿਹੜੇ Oscar ceremony ਹੈ ਚ dinner ਹੁੰਦਾ ਸਾਰੇ Yes, it's the participants. answer. ਕੀ ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਇਹਦਾ. ਇਹ ਚ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਰ. So not given. Oscar ceremony today includes a dinner for all participants. ਤੇ ਉੱਤੇ ਡਿਨਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹਦਾ. ਬੈਂਕੁਏਟ ਹੁੰਦਾ ਡਿਨਰ ਹੀ ਮਤਲਬ ਇਹ ਫੂਡ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਟ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ was held for all participants. The ticket cost ਹੁੰਦੀ ਸੀ $10. The first award. ਸਰ ਬੈਂਕੁਏਟ ਨੂੰ ਉਦਾਂ ਡਿਨਰ ਫੂਡ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਵਰਡ ਆ. ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਫੂਡ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਖਾਣ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ ਸਿਰਫ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਨਾ. ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਾਰਟਿਸਪੈਂਟਸ ਦੇ ਲਈ ਹੈ. A banquet was held for all participants and ticket cost only 10. ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ. In early ceremonies, a banquet was held for all participants. ਪਹਿਲੀ ceremony ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ banquet ਹੁੰਦਾ ਸੀ but ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ 2 ਮਿੰਟ. Oscar ceremony today includes a dinner for all participants. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ in early ceremonies ਠੀਕ ਹੈ ਫੂਡ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ but ਹੁਣ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਟੁਡੇ ਲਿਖਿਆ ਉੱਥੇ अर्ਲੀ ਡੇਜ਼ ਲਿਖਿਆ. ਕਰੈਕਟ. ਸੋ ਇੱਥੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੋਏਗੀ. ਹਾਂਜੀ. ਇਨ ਦੈਟ ਕੇਸ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਵਾਂਗੇ ਨੋ ਸੌਰੀ ਟਰੂ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਯੈਸ ਲਿਖਣਾ ਸੀ. ਸਰ ਉਦਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਇਹ ਕੰਟਰਡਿਕਟ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਇੱਥੇ ਟੁਡੇ ਲਿਖਿਆ ਉੱਥੇ अर्ਲੀ ਡੇਜ਼ ਲਿਖਿਆ. ਕਰੈਕਟ. 26ਵਾਂ no money was spent more money was spent on Titanic than any other movie. Titanic ਲੱਭਣਾ ਪਏਗਾ ਹੁਣ. Titanic was made with a record budget of N millions, though it still made a handsome profit at the box office. Another big winner was 38 awards. This was one of the longest movie to win. It was still considered as film classic. ਸਰ ਉੱਪਰ ਬਿਗ ਬਜਟ ਲਿਖਿਆ ਜੀ. ਹਾਂਜੀ, the only other feature is Oscar Titanic in 2002. The two films have something else in common. They were both the big budget movies considered outrageously exaggerated by many commentators. In fact, the expression of bigger than Ben-Hur was passed into everyday English to describe something huge with no expense spared. Titanic was made with a record budget of N million, though it was still made a handsome profit of them. Question किसी का? So more money was spent on Titanic than any other movie. ठीक है. So बिल्कुल आंसर ਇਹਦਾ true ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ record budget ਮਤਲਬ ਇਹਦਾ record budget ਸੀ ਇਹ ਫਿਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ. Am I clear? ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੋ ਮੂਵੀ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ another big winner was the ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਖਰਚਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਬਟ ਟਾਈਟੈਨਿਕ ਤੇ ਰਿਕਾਰਡ ਬਜਟ ਖਰਚਾ ਹੋਇਆ 200 ਬਿਲੀਅਨ. ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਯੈਸ. ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਯੈਸ অর নো? ਯੈਸ ਯੈਸ